pai chiklo. Jasemet nangtum aphan kachuphan nangkok alamthe abang ke apor ateng pen nangchetongdun pachorolo. Jasemet KAT News lapen ke Karbi Anglong Live lapen ke Time News Diphu, News 18, News 7 lapen ke Karbi Longri Abirta, News Fast. Kadokave nangtum apor ateng pen nangchetongdun pachorolo. Isi abang ke itum matha nai, patumi Socheng constituency APHLC abitung atum pen jasemet la Doctor Numal Momin aphan kopine ning apuni puphe kachepaklang labangso alamthe along nelitum, neli methang, lapen ke hala Inrosing Timung, lapen ke Amos Ronghang. Nelitum amen enponsi latum jasemet laso a-press abang ke ardi pipon ason nang lasi alanglitum ason mane la third class alam abang ke nelitum abang ke lake dengpon lapen ke jasemet nelitum neli klemvoi non bortoman as a whole Karbi Anglong along jasemet BJP lapen ke kaprek kaprek political party aphan kaperemji aphan throksi keklem, BJP a-party kapehaiji aphan si keklem. Itum Doctor Tuliram Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM, alangli amang keman ateng pen pini as a whole Karbi Anglong lapen Dima Hasao along non kevangji 2026 MLA election ahut sitame Karbi Anglong along pen longpho MLA election do, laso longpho election along ta mesen a-percentage pen kapehai aphan si campaign lo sitame alanglitum abang ke nelitum amen anparta neli men humsi ning theklong aphan si neli hala. Si la-an amo kevang alam ke ningje nangne lapen. Si neli ke BJP ke join ke December tarik 20 pensi join lo, laso aphi pen ke neli halaso arni ta lam chak pilo. Nangtum kadokave social media along si pilo. Homosti 26 along sate January tarik 1 pen ke continue dode sangse pensi mass joining apron lapen kaprek kaprek political party pen pacheusi Bharatiya Janata Party along kapevang lapji aphan itum a-CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen khatateng pen Karbi Anglong atok ano arat ta ning isivet pen kedo thip pen Karbi Anglong akesung akeduk apharman Article 244 sitame la non alangli dobom ahut a-CEM dobom si kapechunji aphansi ke-ongdung intellectual pen chingkibom chingvaibom. Laso amonsam kedo along jongsi komatne nangkelangdun un-e pen neli aphuthak lapen komatne mane aphuthak laso karbok tau abang ke labang ke itum Bharatiya Janata Party ahin abang ke dengpon un-e lapen ke lason abang ke konon pini ponpedet ni he neli APHLC aphan si klembom la. Alangtum abang ke Cleaningson Ronghang aphan ning theklong itum APHLC hai pu kaningje abang ke konat pensi kaningje damlo. Pen alanglitum pen neli ahem kedam pu ta ave, phone kachingki pu ta neli chetheklongle. Lasi lahai alam kaningje abang ke neli aphuthak kapaluksonji aphan abang ke latum matha nangne. Lapen ilitum ke monit chot. Ilitum aphan nangkerai sining angsong kedo itum ahemphu arnam atumsi neli keklem kopima lapen nangli keklem kopima latum. Kadokave ta ahokpet keklem along komat lake arnam kedun jok along seta. Lasi lahai abang ke charbok nangne lapen neli alangtum aphan ani kongko pen pina ning keso alam kipu pu ta ave, alangtum amen si totally hum sa hum he neli ke. Seta alangli nelitum neli men nanghumpon abang ke lake chokchepik lo pu abangsi neli ke jongponlo. Lasi alanglitum ason la third class alam kaningje abang ke Karbi Anglong arat ta deng un-e, lapen ke jonghe le alangtum chepindak, jonghe le klem, jonghe le ningje tap social media along pachethang pusa, non kevangji 2000